Ntunare ukwana shega seti iliyo ikakonyera uso tanyara bono tigankwerese asimiti nyebere tato Matiang'i obeire ogopokea madina kinda kebeke paka gasoke se Kisii yanga obeire target ya hit kose amasongo target koreka no gotamuancha na gota como paint buna omondo tali kwegeneka ese gesongo bakoroka mall ire aseta bwana tikoba pretender ire opposition lakini etari opposition ngai kwanza chinda bande bara batatu kumutumeka bo nga igatomire koranga inki opposition yebangete genuinely nga tari ase nzame kwa mele serikali so naki kinala goteba naru example kyomo wakili okorokwa ncheru ndewa engakinera about 2 months ago ajitaga kwananga Matiang'i oyo ngenchare ntoroji gosenare na intu biyaiga no muntu bwa serikali ekerori birira bucha agachaka akagwithdraw gosaka rusia mangana ari agatebanga ya njare ngebo nyabere nabwate any evidence na nyoreta na contract na kwanire ayi akaera wiki ya maya edire mungwano nde naende kurwa Kitui umuseneto kurwa eno kuambua neramanya koja from nowhere after a day after Matiang'i atebire nga into no opposition nduri go chuisaranse room geteiga twamwenga ingobwana takoba o a candidate flag bearer Matiang'i agateba isingenje tutete kusaba support cross abananchi tigatoire genteke saba abananchi bari barabange batokerete no buraibwa bwa president Ruto batuchunchuge batotebini ngobwana takoraki okoba liyange method ende onde bwensi otokerete isikaria utari comfortable na mangana health education and all that tube tolete birangari byao batebenga umuntu tugene torachinche birangari ibi inyarebe kuyabanta bakena inchi bonse bagoteba ne arrange Matiang'i ngokoraki go support then a day later goseri tuko abiriga baadaye umongwano yukurwa Kitui eno kuambua remember former deputy president was vice president there then Kalonzo Musyoka no arwetaria so by all means baria bateba niringa kuika enga kienero Kalonzo awana takobe candidate so birengera libinde byonse naende batebi unga tuise guisaransa inseye mote tutue kanto bori abananchi umuntu bwate chance yo kobe candidate gakoro kumusyoka so ekero Matiang'i akolekana akorete birengera linga no tigato bori abananchi barabwo koranga abegene tenga Matiang'i no botinde bori bwaye na teme ko reverse amagosa ali akorirwe nande nairanie serikali gose obokodirwa abananchi buna bwene takoba so bali senje bamateka abananchi bawo chikoba approve they took offense nga nti Matiang'i atakerete public ngima echo take part asogo determine ngo chikoba bali baroba maetenga tuiso kuisana se boardroom chances chiro nchiringa kuika Kalonzo ire so naki kinara gote ya bantonga nere bona asago setemono gosasanga ejeti buna nche Beauttah na ali agotebanga Matiang'i onya tawo chwanje tuisana se boardroom then arwa agende tujiba mubekere conditioning either you support what we want or ntogo to support then you leave akinara koma tevinga nyama ene motageto support ya Bakenya bonsi Bakenya bonsi bali boardroom Abakenya bonsi bali sikaria tije biranga libya Matiang'i bibe build on gozomo biagache Abakenya bamwe onya bakugwanja naye then it will be easier to support that speaks about something karo samwe gochigocha ime it speaks about something in one way or the other ekorakananga ababwatanya bagabo mabwa serikali injernere bakembaine bwatani bo opposition serikali iba kembaine kera kiro muntu akarago yandaria kiro muntu asale iga filetinga nero the best we are the best yani rivalry getenera among them inga kiene yani kera I think the mature that I'm feeling aba Kenya bange but comfortable no boraibwa we president yero so eba filetinga nyisa kwa ticket yelia igente kenaidire so mbatage tibatigero moba raisi gonga tigoyeire so mbakemba inenga na konyora nchiragetiga nkubuna magoro egerengende I'll be happy that's why barojenga Matiang'i ebintu biria akodile nge minister education and all that track record ya speaks Kalonzo was there long ago bantumba kolile
as immediate when about about performance as chair Fred. So Fred stands a better chance by say open public.